Tiit, ära jõudu! Tervist! Tervist! Oh. Rõõm! Rõõm pole ammu näinud! Tervist! Tervist! Oh. Läheb sõidama. Paneb rihm peale. Jube jahedaks. Ohutus enne kõike. No kuule, Ott, kiivõt, ma tahan sind õnnitada väga olulises ohutuse puhul. Sa oled firmas siis selle kuu artist. Ma väga tänan. See pole mingi väike asi. See on suur au, see on suur au. Absoluutselt. Kui palju neid kuu artiste muidu olnud on juba teil? Sa oled teine praegu. Aa, teine. Ja esimene oli Taukar. Esimene oli Taukar. Just, sina oled teine. Ma seda Taukari klippi nägin ka nii, et selles mõttes väga muhe klipp oli. Oli. Ja teeme sinuga teeme täpselt sama, võib-olla isegi lahenama klippi. No, ma arvan, tuleb lahedam. Palju see nüüd konkurentsi üldse nagu tajud muusikute vahel, et kas see on olemas või kas sest ei räägita? Kõik nagu tegelikult saavad vaikselt oma vahel aru, et ollakse konkurentid? Et ma usun, et sükkene sõbralik, sükkene konkurents ikkagi on, aga tegelikult ju kuluaarides kõik saavad, no vähemalt, ma ei tea, minul on sellised kogemused, et ikkagi kõik saavad kenasti oma vahel läbi ja sükkest nagu verist konkurentsi ei ole. Kas sul mõnikord niimoodi ka on, et sa kuuled mingit laulu või seda kvaikuses ja sul tekib roolis selline tunne, et võt praegu mingisugune meloodia, mingisugune värk, mingisugune laulu tekkimise idee. Oled sa roolis või tegelikult ka mingist muus, nagu mitte muusikalises situatsioonis mingisuguse muusikalise idee peale tulnud? Et mul on trennis, kus juures väga mitu korda juhtunud see asi, et just nagu trenni tehes hakkab mingisugune muusika, mingisugune meloodia jopp pea sellisema ja siis võtadki nagu, teed seal trennisaalis nagu räägiks telefoniga tegelikult samal ajal salvestad diktofoniga, nii et vabalt või juhtuda, et sinuga koos trenni tehes sa kuulad juba Ott Leplandi järgmise nüüd suurema hiti ära. Ei tea, et üldiselt minul need meloodiajupid jäävad ka mõneks ajaks alati nagu sahtli põhja midagi seisma. Miks? Vot ma ei tea, kuidagi peab nagu, ma pean alati andma seedida aega asjale ja kuidagi siis tavaliselt ongi, et ma salvestan selle meloodiajupi ära ja kui siis nüüd on tekkimas selline periood, kus siis tuleks hakata mõtlema nii-öelda uue muusika salvestamise peale, siis ma võtangi üldiselt need siis oma ideed, võtan lahti sealt diktofonist, hakkan need üks aval läbi kuulama ja siis mõtlengi, et aha, näed, vaat see sobiks salmiks, see koht sobiks hästi siia refrääniks, nii et üldiselt nad nagu niimoodi käivad. All right. Kus me sõidame üldse? Kuule, mul on selline plaan, et läheksid ühte niisugusse kohta, mida sa väga hästi tead, kust võib olla mõnes mõttes, ja ma võin muidugi eksida, aga ma arvan, et mõnes mõttes siin on niisugune suurem muusikaline karjäär tegelikult algas, aga mis veel oluline, kus ta siia maagane tegelikult kestab, siis sa töötad selles kohas, me läheme Vafi laulukooli. Jah, ma siukene korra nädalas annan seal tunde. Vaat, ja seda, kuidas sa neid tunde seal annad või ei anna, aga kohe kontrolli. Äkki mul õnnestub ka väike kiire laulutund sinu, kas see plaa mul on ega tähes. Asso. Ja. No eks siis peab vaatama, kuidas välja tuleb. Vaatame. No nii. Olemegi kohal. No nii, siin me oleme, jah? Jah. Mul on kaasas ikka see pagana toigas. Instastik või mis iganes, ma ei saa sellest lahti, ma pean see kogu aeg käima. See läheb otse Instastis. Absoluutselt. Jah, nii on. No nii, aga tere tulemast. Ma arvan, koht on tuttav. On, miks ta ei ole? Olen väga. Tervist. Ennestab. Ja sisu. Lähme vaatame sinna. Klass on siin pool. Palun. Sees lõmmatuses ma hüüd su poole siin tuleda taeva tee. Siin hüüd su poole, hüüd su poole vee. Kui me siin koolis juba olema, et Vafi kool sa tegelikult õpetas inimesi laulma, kuidas teha või anna mulle mingi hea nipp või mingi snitt, kuidas see Ott Leplandi, kas see on päris kõrge laul. Kuidas üks kõrguseni nagu jõuda? No tavaliselt ma ise hakkan, ütleme, kui ma võin. Lõmmatuses! Sul pole vajagi mingisugust äärearitus, sul on kohe olemas. Sul on nagu, ütleme, naturaalselt selline kõrge kõri. Jaa, aga no selle kõrge kõrge vaata, ma suudan võib-olla ühe korra röögin ära, aga mu kaks korda vaja röökid on juba pahasti. No mina olen tegelikult lihtsalt, kui ma ise, noh, ütleme, ise harjutan, siis ma hakkan tavaliselt natukene kuskilt madalamalt minema. Et ma näiteks võtan, no võtangi näiteks... Lähme veel kõrgem! Ei, ma võtan ikka okta valla. Ütleme näiteks võtangi selle E häälik, kui selline hüüdev häälik. Okei.
ma jõuan sinna sinna välja. Okei. Sees lõpatuses. Jaa. Sa hüüad mu poole, sa tumeda päeva teed. Super. Siin lõpatuses. Ma hüüan su poole ka heledas valguses. Oh, taas. Okei, ühe vana teed ära. Siis on pika lõvas päris kõrge lugu. See on, päris see, kõrge. Ütleme, seal istuda on jah, päris hea kogu on, aeg. Okei, okay, no on, ma tean. Ma usun, et sinul selle loo laulmisega ei tohiks probleemi olla. See on väga hea lugu, väga hea lugu. Räägi mulle sellest loolust natuke kaks sõna. Et, see on see kõige uuem lugu. Kui ma seda kuulan Fairmussis, see kuidagi soundib nagu natuke teistmoodi, kui võibolla sind üldiselt oleks harjunud nagu kuulama. Ja, no ta on ütleme jah, stiililiselt võibolla ka natukene nagu teistmoodi lugu. Et seal on nagu sellist natuke sellist gospeli vibe, eks ole. Mm-hmm. Võibolla isegi, noh, ütleme selle loo produtsent ja kaasautor on Hollandi produtsent Clifford Coilo, kes on siis tegelikult nii-öelda viimistenud, aidanud nöpil viimistleda ka tema loo Young Boy ja teinud Liis Lemsaluga kaks lugu produtseerinud, kaks Liis Lemsalu lugu, üks on minu meelest Tähed me jalge all, teine on Halb või hea. Nii et ta on jah selline hästi siukse kaasaegse ja sellise omapärase produktsiooni stiiliga produtsent, et temaga oli väga huvitav koostööd teha ja ma usun küll, et jah, et see lugu on tegelikult võibolla nendest minu eelnevatest lugudest ikkagi nagu tahaks loota, et nagu heas mõttes erinev. On, absoluutselt. Ta on minu mõelest hästi nagu, kaasaegne, ta hästi nagu pop, ta on ühest küll sellest Leplandi dramatism, et selles loos sama palju ja, nagu vanasemas kraamis, aga ta kuidagi nagu kruuvib hästi nagu lahedalt. Hästi kift lugu, ma olen hästi kindel, et sest saab üks sinu suuremaid hitte. Ma olen täiesti meenunud selles. Ja. Aga lahe. Aitäh. No. Oitaga, me oleme Fairmussis tiimis välja töötanud 15 küsimust, mis me usume avavad iga muusiku lõplikult. Et alati on üks intervjuude käigus see, et no sa küsib midagi, et on küsimata, aga me oleme pannud kokku üksed laboratooriumid asemalt 15 küsimust, mille abil me oleme täiesti veendunud, me saame sinust lõpliku tõe teada. Oled sa näiteks valmis? Olen, väga huvitav. Väga huvitav. Teeme ära. Oid, kui sa saaksid olla mõni instrument, siis mis instrument sa oleksid ja millises loos? Ma arvan, et ma tahaks olla kitarr Deep Purple loos Smoke on the Water. Väga hea vastus. Kui sa saaksid ajas rännata, siis millise Eesti ansambli liige sa tahaksid olla ja miks? Ruja. Sellepärast, et Ruja repertuaris on väga-väga palju geniaalset muusikat. Kui sa peaksid ühe lausega kirjeldama oma muusikat UFOle, siis kuidas seda teeksid? Üks lause? Ma isegi ütleks ühe sõna. Vokaalne. Väga hea. Kui sa saaksid mõne muusikoga teitida, siis kes see oleks? Ma arvan, et üks Ameerika lauljatar Demi Lovato on täitsa kena tütarlaps. Väga hea. On sul mingid kontserti eelseid rituaale? Ma käin tavaliselt backstage'is niimoodi hästi palju edasi tagasi kogu aeg ühest nurgast teise, et niimoodi ma kuidagi maandan oma kontserti eelselt sükkest ärevust. Kas sa tunned esinemise ees palju ärevust? See on kuidagi nagu sõltub päevast, et ja tegelikult ka sõltub selle esinemismastaabist, et kui on nagu suurem mastaab, siis on ikkagi paratamatult see ärevus suurem või selline isegi nagu mitte ärevus, aga siukene nagu põnevusmoment. Ja kui on nagu natukene võibolla väiksemad konsertid, siis on ikkagi siukene väike liblikas kõhus, aga võibolla jah nagu nii ärev ei ole. Mis on su parim siiani esinemine? Ma arvan, et see, ja ma nüüd mõtlen puhtalt publiku mõttes, see võis olla aastal 2012 popkoori pidu. Mis siin muusik olemise juures kõige rohkem häirib? Ma arvan, et mind võibolla häirib natukene see rutiini puudumine kohati, et see võiks nagu tegelikult olla rohkem paigas. Mis on kõige halvem nõu, mida sulle on muusikuna antud? Et ära usalda oma kõhutunnet, vaid usalda seda, mis mina ütlen. Oled sa mõnikord kaalunud muusika tegemisest loobumist? Ei ole, et veel pole seda juhtunud. Kas fännid on mõnest sinu laulust valesti aru saanud ja kui siis mis laul on olnud? Otseselt laulust pole valesti aru saadud,
Küll, aga ma mäletan, me kunagi tegime pealtnägija ka ühe sketsi, kus ma teeskasin, et ma ei oska laulda ja siis olid küll fännid väga endast väljas. Kas sa nooti tunned? Niivõrd kuivõrd. Ütleme, et tuuri märkidega saan hakkama. Mis on kõige viimane album, mida sa oled kas ostnud või Spotify, siis ma ei tea, kuhugi ära märkinud? Peab nentima, et ma ossin viimati albumi väga-väga ammu, aga mulle kingiti üks album ja see oli Ivo Linna Taevatähtedes tee, kus ma ise, ma seal plaadi peal laulsin ka ise nii, et see on üks viimaseid albumeid, mis mul saadud on. Kas see on kõige esimene album, mille sa kunagi ossid? Kui ma nüüd räägin sellest albumist, mis ma ossin, siis see võis olla Michael Jackson History, aga kõige esimene album, mis mulle kingiti, oli Terminaatori 4B. Ja viimane küsimus, streaming või vinyl? Praegu ma ütlen streaming, võib-olla kunagi vinyl. Väga lahe, aitäh sulle! Aitäh!